Êpul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga yơh. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga yơh. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dŭm hmư̆ sang đŭng săp lôi đêm trăk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh sa čô Đêga drei anăn jing Y Quynh Ƀuôn Dap. Snăn yơh jih jang kơ klei phat kđi lu blư̆ msĕ snăn drei ƀuh jih jang kơ klei anăn aduôn aê ñu bác bỏ. Kyua ya ngă snăn ñu pia bằng chứng cơ sở pháp lý leh tê, amâo mâo thực tế, amâo mâo chính xác ôh. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh si ngă, snăn yơh Y Bhôk Ƀuôn Krông lač dah msĕ si khai kơ ñu. Leh anăn drei ƀuh Y Ba Ƀuôn Yă, ih ƀuh yơh. Snăn kơ klei khai anei, tui si drei ƀuh ih kâo. Anăn ñu pia aduôn aê, ñu amâo mâo tŭ ư ôh hdră mnêč msĕ si snăn. Snăn kơ klei blŭ anei, hlei amâo mâo thâo ôh blŭ. Snăn tơdah ih blŭ hŏng aduôn aê, ƀiădah bằng chứng cơ sở pháp lý ih amâo mâo, ñu amâo ư ôh ñu dih. Ih ƀuh yơh, ih blŭ hŏng klei đi đôi, ñu mâo bằng chứng. Msĕ snăn. Snăn ih srăng thắng. Snăn yơh, ih mâo tŭ mơh bằng chứng, ƀiădah ih amâo thâo blŭ ôh. Snăn kâo bi hmô ƀiă mâo leh ti Mdrak dih. Si ngă. Krư̆ 8 thŭn ti Nam Hà dih, ƀiădah anhal tuč ñu ba wĭt Việt Nam, ñu amâo mâo ư ôh. Ñu êmuh ih snei, djŏ leh hră krư̆ ih yơh, djŏ leh. Bơ arăng krư̆ ih hdŭm thŭn, 8 thŭn djŏ leh. Nơ̆ng hruê arăng ra tòa ih, ñu amâo hdơr ôh, amâo lŏ thâo ôh, ih ƀuh yơh, sa. Dua ih lač ih djă kŏ hlăm anôk nao ur krao ti ƀuôn Bhao. Hdŭm hruê arăng ur krao ti ƀuôn Bhao. Ih ƀuh yơh. Amâo thâo, ƀiădah ñu cầm đầu. Snăn yơh jih jang ih luar. Yơh mơh. Msĕ mơh kâo mă dliê hriê lăn hruê anei. Jih jang klei knŭk kna cộng sản cáo buộc Y Quynh Ƀuôn Dap jing vô căn cứ, bằng chứng cơ sở pháp lý leh tê, amâo mâo thực tế. Snăn yơh, hlei amâo thâo lač. Tô hmô msĕ si kâo tinei, Y Pŏ Mlô lač kâo FULRO, hlei amâo thâo. Tơdah kâo jing Y Pŏ Mlô, kâo lač Y Pŏ Mlô mčhur kâo, mčŭt kâo djŏ mơh. Y Pŏ Mlô FULRO Thái Lan djŏ mơh. Kâo dưi lač snăn. Ƀiădah bi dŏ kâo lač anăn lĕ jing tơdah kâo amâo mâo lač ôh snăn, jing cộng sản bi mdjiê kâo tô hmô kâo ti Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Kâo phải lač. Jing kâo čiăng kơ hdĭp. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh lu snăk. Ƀơ ala čar Thái Lan ăt msĕ mơh. Ƀơ ala čar Việt Nam ăt msĕ mơh. Si ngă gơ̆ huĭ kơ djiê. Cộng sản čhur gơ̆ brei blŭ snăn gơ̆ blŭ yơh. Tơdah gơ̆ amâo blŭ ôh jing lĕ, si ngă gơ̆ amâo lač ôh lĕ, djiê mtam ñu ngă, snăn yơh jing bằng chứng cơ sở pháp lý anăn. Aduôn aê ñu amâo mâo chấp nhận ôh. Jing amâo mâo sĭt ôh, amâo mâo chính xác ôh, amâo mâo thực tế ôh ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn, si aduôn aê ñu thâo ư, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, diih kâo drei thâo. Mnêč aduôn aê. Si ngă, Yuăn klin ñu amâo mâo hmao ôh. Mnêč Amêrik, Yuăn klin ñu amâo mâo ƀuh ôh. Msĕ snăn, kâo lač snăn yơh. Snăn kâo bi hmô ƀiă ih dlăng kơ Ukraina. Si Mi ñu lač Nga čiăng nao blah. Dŏ blah anăn Mi čiăng. Ih ƀuh yơh. Si Mi ñu lač, Mi ñu lač snei. Hmei amâo mâo đru ih ôh. Ih amâo djŏ đồng minh hmei ôh. Amâo djŏ khối Bắc Đại Tây Dương NATO ôh. Si Zelensky dôk bi mĭn, dôk dlăng, hia mtam, ih ƀuh yơh. Hia čŏk yơh. Ƀiădah knhal tuč ih ksiêm nik. Hlei nao ba phao tuang. Hlei nao ba asei huă ñăm ƀơ̆ng. Hlei nao ba prăk mah kơ Ukraine anăn jing Mi wa NATO. Ƀuh yơh, ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê. Ih dlăng blah. Dơ̆ng mơ̆ng năm 2022 hlŏng truh hruê anei. Amâo thâo leh ôh, amâo thâo dưi ôh. Ya ngă Mi đăl leh. Ih dlăng ñu blah Syria. Ƀuh yơh. Nga nao đru Syria. Tích tắc đuč giải phóng yơh. Anei amâo thâo giải phóng ôh. Thậm chí lŏ blah nao ti čar Nga. Snăn mơh hruê anei sa čô anak Đêga čiăng drei. Jih jang klei cáo buộc ñu pia kơ Y Quynh Ƀuôn Dap jing vô căn cứ. Aduôn aê arăng amâo chấp nhận ôh. Snăn yơh arăng dôk đề nghị hruê anei ktang phĭt brei pŏk mđuĕ Y Quynh Ƀuôn Dap nao ti ala čar tač êngao. Msĕ snăn. Snăn Y Quynh Ƀuôn Dap tui si kâo thâo hruê anei ti mbah nao suê̆ jơ̆ng ti êngao leh. Kyua ya ngă dôk ti sở di trú IDC, kâo tuôm lač. Sa, tơdah ih chấp nhận wĭt Việt Nam ih kĭ hră. Wĕ êdeh phiơr kơ ih arăng brei mtam. Prăk ƀơ̆ng tui lăn, 1 đô. Wĕ êdeh phiơr dŭm prăk arăng blei kơ ih. Brei ih wĭt. Knŏng ih yơr kngan đuč yơh. Phung hmei amâo čiăng wĭt ôh. Wĭt ya dôk ngă wĭt, wĭt knŏng wĭt djiê đuč. Ih ƀuh yơh, amâo mâo hdĭp ôh. Snăn yơh, tinăn leh Y Quynh Ƀuôn Dap hruê anei. Kyua ya ngă, drei thâo, sa hdră Yuăn ênưih ñu nao mă ba wĭt. Ƀiădah aduôn aê amâo mâo ênưih ôh. Dua, ñu pia cắt cánh ăt ênưih mơh. Tinăn yơh, sở di trú anăn yơh, êlan arăng nao čar Mi. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă. Snăn hruê anei. Snăn jing sa čô anak Đêga čiăng drei. Drei ƀuh. Jih jang ala čar rŏng lăn thâo. Ur amâo mâo brei ba wĭt sa čô anăn ôh. Kyua ya ngă jih kơ klei Yuăn klin ktư̆ mjuă. Ngă jhat ƀai. Plah mhiă lăn ala djuê ana Đêga. Čar Đêga drei ƀuh leh. Ih ƀuh yơh. Amâo mâo msĕ si thâo mdei ôh. Snăn thế giới arăng ƀuh jih. Tơdah ih ngă pưk hma, ñu nao mă ih hma ih pưk ih. Ñu nao kai ih hŏng êdeh ñu. Ih ƀuh yơh. Nao mă mơ̆ng mă ngă, ngă đa 10 thŭn, 20 thŭn. Ñu ba quân đội ñu, ba công an ñu čăm biêng. Ih ƀuh yơh. Ñu mă jih yơh. Snăn yơh, đa mâo anôk jăk ƀiă, ñu pia ñu đền bù, hdŭm ñu čiăng brei mă. Ih ƀuh yơh, ñu nao mă jih jang yơh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk ưn. Đa mâo anôk ñu mă mơ̆ng mă mtam yơh, drei ƀuh msĕ ti Êa Hleo, ih ƀuh yơh. Anăn yơh, Đêga drei. Amâo mâo klei lŏ hdĭp, amâo mâo klei lŏ mda. Yuăn lač như chim mất tổ rào rạc bẫy. Hriê đuĕ yơh. Leh đuĕ hruê anei, ñu duah mnêč lŏ hriê bi mdjiê ti ala čar Thái Lan lĕ, čiăng mă wĭt ti Việt Nam lĕ, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, dŏ anei, anôk anei, găp djuê êpul drei, mnuih jưh đăp drei ti ala čar Thái Lan. Êđê, Mnông, Jring, Jrai, Kho, drei bi mĭn dŏ anei. Drei bi mĭn. Snăn yơh, drei leh truh tinei đăm lŏ. Ñu pia, lŏ wĭt ti tluôn ôh. Ya ngă, tơdah drei lŏ wĭt ti tluôn, drei ƀuh leh, msĕ si Aê Diê lač kơ mô̆ Y-Lot. Snăn ƀuôn sang mô̆ Y-Lot Sôđôm Gômôrơ, snăn ñu đuĕ yơh. Ƀiădah ñu lŏ wir dlăng kơ ngăn drăp ñu. Snăn pui anăn, si ngă, pui ƀơ̆ng wăt ñu yơh. Pui ƀơ̆ng wăt ñu jing boh tâo hra. Msĕ snăn. Snăn yơh Aê Diê mtă mơh. Brei ih đuĕ, đuĕ hlăm čư̆. Đăm ih đuĕ lăn dap ôh huĭ klei jhat mâo ih. Ih ƀuh yơh, amâo mdê hŏng drei hruê anei ôh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, sa čô Đêga drei. Si ngă hruê anei, ñu dôk ti mbah. Msĕ si prê suê̆ jơ̆ng nao ti êngao leh, tui si kâo thâo. Kyua ya ngă, snăn yơh, drei ƀuh leh. Ñu mâo tlâo čô hŏng anei tui si kâo thâo. Sa vào năm 80 jing Yuăn. Ih si, arăng lač gơ̆ pirat, msĕ si hruê anei mơh. Dưm mĭn mtam anăn, dưm ti đại sứ quán Việt Nam ti Thái Lan, dưm ti đại sứ quán Việt Nam ti Philippines, dưm ti đại sứ quán Việt Nam ti Campuchia, tlâo anôk si dưm. Ƀiădah dưm ti Thái Lan, đại sứ tiŏ mnah tăm đĕ ñu dưm anôk đại sứ Mỹ jing arăng kah tiŏ mnah. Snăn ñu lĕ wăt điện thoại, lui wăt mĭn tinăn. Si ngă. Ka arăng lač pirate mơh. Ih ƀuh yơh, aduôn aê amâo lač ôh. Dŭm čô mnuih djiê, hdŭm sang klưh. Amâo djŏ ôh. Ih ƀuh yơh, sa. Dua drei ƀuh Lý Tổng. Ih ƀuh yơh, Lý Tổng Clinton nao Việt Nam năm 95. Si ngă Lý Tổng tlĕ êdeh phiơr Thái. Rải truyền đơn kơ Việt Nam mĭn dah. Ƀiădah êlâo mâo mă. Phat kđi kăn djŏ pirate leh. Ba wĭt čar Mi. Snăn mơh wa jai sa čô Đêga drei hruê anei. Klă klơ̆ng ñu pia kđi čar msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap. Ih kăp dlăng wĕ, aduôn aê amâo mâo mluk ôh lah, ƀuh ñu lač leh, luật pháp công lý quốc tế và công lý các quốc gia jing msĕ si ala čar Thái Lan. Čiăng lông dlăng, lông thử lăng jing, snăn brei ih thử, ih ƀuh yơh. Yuăn lač ném mùi, snăn drei kăp dlăng. Ƀiădah giải pháp cuối cùng, tơdah ba wĭt Y Quynh Ƀuôn Dap, snăn Mi leh anăn aduôn aê Liên Hợp Quốc srăng kwang dar ala čar Thái Lan êlâo hĭn, bao vây cấm vận ñu lač leh, snăn drei kăp dlăng. Msĕ snăn, snăn yơh, jih jang klei anei, ñu amâo srăng dưi ôh, ñu srăng ba mđuĕ Y Quynh Ƀuôn Dap ti North Carolina kăp dlăng, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mdiưm mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đĭng mơ̆ sang đŭng săp lôi đêm rơ̆k niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm drŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang wang čar Đêga ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga ñu.